ako pea mei heʻene folofola. Lēsoni kuo ʻomai ke tau ako Tohi Tapu mei ai he ʻaho ni, toʻo pē ia pea mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻe Maʻake, pea ko e vahe 6, veesi 1 ki he 13. Maʻake vahe 6, veesi 1 ki he 13. Pau ki heʻenau folofola, hanga hifo ki ai ke tau fononga pē ʻi he ngaahi veesi takitaha, fai ʻetau fakaʻuhinga, pea toki fai leva hano fakamāʻopoʻopo, mo hono ʻomi ha faʻahinga uki fakamalanga maʻa kitautolu ki hano malangaʻi ʻa e kiʻi potu tohi ko eni pe ko e folofola ko eni. Kae kehe, Maʻake vahe 6, veesi 1 ki he 13, te u hanga ʻo vahevahe lalahi ki he konga lalahi ʻe ua. ʻA ia ko e konga ʻuluaki mei he veesi 1 ki he veesi 6, ko e talanoa ia hono kapusi ʻo Sīsū mei hono kolo totonu pē pea mei Nāsaleti, koeʻuhi pē ko hono tukufakaholo. Pea ko e konga fakaʻosi leva ko e veesi 7 ki he veesi 13, ko e talanoa ia ki hono fekauʻi atu ʻe Sīsū ʻene kau ako ke nau ō ʻo malangaʻi ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, malangaʻi ʻa e fakatomala, ʻoatu ki ai mo hono ngaahi fekau pea mo hono ngaahi tuʻutuʻuni. Kae kehe, ko e ongo konga lalahi ia ʻe ua ʻo ʻetau talanoa, pe ko ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni ʻi he Maʻake vahe 6, veesi 1 ki he 13. Kae kehe, konga ʻuluaki, ko hono kapusi ʻo Sīsū pea mei Nāsaleti, koeʻuhi pē ko hono tukufakaholo. Veesi 1 ki he 3, pehē hono fakalea: Pea naʻa ne ʻalu mei he potu ko ia ʻo ne aʻu ki he fonua ʻoʻona, pea muimui ki ai ʻene kau ako. Pea ʻi he hoko ʻa e Sāpate naʻa ne kamata faiako ʻi he falelotu, pea toʻoa ai ha tokolahi naʻe fanongo ki ai, ʻo nau pehē, Mei fē ki he siana ni ʻa e ngaahi meʻa ni? Pea ko e hā fua ʻa e poto ni kuo ʻange ki ai? Pea mei fē ʻene ngaahi fuʻu ngāue fakaofo pehē? Veesi 3, ʻIkai ko e tufunga eni, ko e tama ʻa Mele, ko e tokoua ʻo Sēmisi, pea mo Sione, mo Siutasi, mo Saimone? Pea ʻikai ʻoku ʻi heni hono ngaahi tuofāfine ʻo fele mo fafo ʻiate kitautolu? Pea nau tūkia ʻiate ia. Kae kehe, ko e veesi 1 ki he veesi 3, hangē ko ʻeku fakatalanoa ki ai, ko e taimi eni he Maʻake vahe 6, ʻa e fononga atu ʻa Sīsū ki hono kolo totonu, ʻa Nāsaleti. Kolo eni naʻe tupu ai, kolo eni naʻe ʻi ai ʻene tamai pea mo ʻene faʻē, ʻoku ʻi ai hono fanga tokoua, ʻoku ʻi ai hono fanga tuofāfine, ʻoku ʻi ai hono fāmili, hono kāinga. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻi ai hono siasi, ʻoku ʻi ai pea mo hono kaungā pilikimi mo e fānau naʻa nau tutupu hake ai. Kae kehe, hangē ko e talanoa ʻaho ni, talamai naʻe ʻalu atu ʻa Sīsū pea fai ʻene faiako ʻi he falelotu ʻi he ʻaho Sāpate, ʻa ia ko e falelotu ʻi Nāsaleti. Pea ko e nofo e kakai, manatuʻi ko ʻetau talanoa ko ē ʻi he vahe 5, vahe 5 ne kamata ke ongoongoa kotoa ʻi Kāleli pea mo Siutea kātoa ʻa e ngāue mana pea mo e faitoʻo mahaki, fakatapu pea mo e ngaahi mana ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ongoongoa takai holo ia. Kae kehe, ko ʻene foki mai eni ki hono kolo totonu ʻi Nāsaleti, tonu ke nau proud, tonu ke nau fiefia, tonu, oh, ko e tama Nāsaleti eni, ko e tama ena ʻatautolu. Hangē ʻetau nofo ʻi Tonga, taimi ʻoku fai ai ha taha ngāue lelei hotau fonua ʻi Tonga, tau tala, ko e tupu, ko e haʻu ena mo homau kiʻi kolo. Ko e haʻu ena mo homau kiʻi kolo. Kae kehe, malaʻe sipoti, ko e tonu naʻa tau nofo fakakaukau pehē ia ki he veesi 1 pea mo e veesi 3 ʻo Maʻake vahe 6. Kae kehe, kehe talanoa ai. Lolotonga e ngaahi malanga mālie mo e ngaahi faitoʻo pea mo e ngaahi ngāue fakaofo ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tala atu he kakai ia, ko e tama ena ʻa Siosefa, ko e tama ena ʻa e tufunga, ʻikai ko e tama ena ʻa Mele, ʻa ia ʻoku hanga ʻe nautolu ia ʻo fakatalanoa mai, ʻomai e tukufakaholo, ʻomai e tupuʻanga. ʻOku mahino ko e tukufakaholo mo e tupuʻanga ʻo Sīsū, naʻe ʻikai ke ongoongoa, ko hai kinautolu. ʻIkai ko ha, ko e tama pē ena, ko e kiʻi tufunga pē ena ia. Kae hanga fēfē ke tupu mai ha lelei, mo ha koloa, mo ha tāpuaki, hanga fēfē ke fai he tama ʻa e tufunga mo e kiʻi fāmili taʻeʻiloa ko ena ʻa e fuʻu ngaahi ngāue fakaofo ko eni. Kae kehe, ko e meʻa ʻoku mālie ko ē, hangē ʻoku nau hanga leva ʻe nautolu ʻo tuku hifo ʻa e ngāue lelei mo e ngāue fakaofo mo e malanga mo e ngaahi koloa mahuʻinga naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻuhinga tokua ko hono tupuʻanga, ko e ʻuhinga ko hono tukufakaholo. Pea pehē ʻi heʻenau lea kimui he veesi 3, pea ʻoku ʻikai ʻoku ʻi heni hono ngaahi tuofāfine, pea tuku foki fakamatala foki he ngaahi kuonga ko ē tau toe fili he kosipeli ʻa Maʻake ʻo pehē, ko Mele ko eni ko e fefine feʻauaki ko eni naʻe toki ʻalu atu ʻo foaʻi lolo ʻi he vaʻe ʻo Sīsū, ko e tuofefine pē ʻa Sīsū, ko e fefine feʻauaki, pea ko e pehē, ʻikai ko hono fanga tuofāfine ʻoku tau kinaʻia ai hotau kolo ni, heʻenau ō ʻo fai e ngaahi ngāue pango ko eni, Ko e hā leva ha lelei ʻe tupu mai mei he tokotaha ko eni? Ko e hā leva ʻa e fakaofo ko eni ʻoku hoko mai he tokotaha ko eni? Mālie ʻaupito ʻetau nofo ʻo fakakaukau ki ai. Pe naʻe fēfē siʻi anga e fakakaukau ʻa Sīsū ki hono fonua totonu. Kae kehe, hoko atu ʻetau talanoa ki he veesi 4. Ka ka lea ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, ʻOku ʻikai masiva fakaʻapaʻapa ʻe ha palōfita, ka ʻi hono fonua totonu, mo hono kāinga ʻoʻona, mo hono fāmili. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu he veesi 4, hanga ʻe Sīsū accept, ʻoku ne tali ʻa e fakaʻaluma ko eni. He ko e lea foki ʻoku pehē, ʻikai ke ʻaonga e palōfita ia ʻi hono kolo. ʻOku tali ʻe Sīsū, pehē ʻe Sīsū, ʻIo, ʻoku moʻoni. Ko ʻetau ō mai ki hotau kolo, ʻoku ʻikai ke tali kitautolu, ʻoku ʻikai ke fakaʻapaʻapaʻia kitautolu. Mahalo kapau te tau ō tautolu ia ki ha toe kolo kehe, te tau ō ki Tāmasikusi, te tau ō ki Kolinitō, tau ō ki Kapatōsia, pe ko e ngaahi kolo takatakai, te tau ō mai ʻe fakaʻapaʻapaʻia kitautolu. Ko ʻetau ō mai ki hotau kolo ni, ʻoku ʻikai ke ʻaonga e palōfita ia ʻi hono kolo. He ʻoku ʻikai ke fakataleʻi, he ʻoku fakataleʻi he kakai ia e koloa mo e tāpuaki ʻoku haʻu mo e palōfita mo ha taha ki hono kolo totonu. Ko e hā e ʻuhinga, hangē naʻa tau talanoa ki ai he veesi ʻuluaki ki he veesi 3. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻomai hoto tukufakaholo, ʻomai hoto tupuʻanga, ʻomai e meʻa naʻa te tupu ai ke fakamāuʻi ʻaki ʻa e ngāue ʻoku te fai he lolotonga ni. Ko e haʻu pē ʻa e tokotaha ko ē, ko e tokotaha ko ē, ko e hakoʻi poto ena, ko e tokotaha na, kapau ko ha tokotaha pē ia ʻo ha fānau mo e hako pē ha kakai fakakina hotau kolo ni, ʻikai tā ko e koloa lelei ʻoku ne ʻomai ʻe ia, ko ha fuʻu meʻa ke lau, ko ha meʻa ke tau hā ke fuʻu tautolu ki ai. Mahalo naʻa sai ange ha taha ke haʻu ko ha hako, pe ko e foha, pe ko hono fakamokopuna ʻo ha faifekau, pe ko e hako ia ʻo ha fāmili tuʻumālie. Te tau tali ange ka ko e hako ena ʻo e tufunga, ʻikai. Pea tā neʻineʻi ke folofola pē ʻa Sīsū ia ʻi he veesi 4, ʻikai ke ʻaonga e palōfita ia ʻi hono kolo. ʻE tali lelei ʻe Sīsū Kalaisi. Kae kehe, tau hoko atu ki he veesi 5 mo e veesi 6. Veesi 5, veesi 6 pehē hono fakalea, pea naʻe ʻikai te ne lava ke fai ha ngāue fakaofo ʻe taha. Ngata pē ʻi heʻene hilifaki hono nima ki he niʻihi naʻe mahaki ʻo fakamoʻui. Veesi 6, pea ko e meʻa fakaofo kiate ia ʻa ʻenau taʻetui. Pea ne foli fakatakamilo ʻa e ngaahi vilisi ʻo ne fai ʻene ako. Aʻu mai leva ki he veesi 5, veesi 6, hili hono fai ʻe Sīsū e folofola ko ē, ʻio, masiva fakaʻapaʻapa e palōfita ʻi hono kolo. Pea talamai ʻe veesi 5, veesi 6, talamai ʻe Maʻake, naʻa ne ʻikai ke ne toe loko lava ia ke fai ha ngāue fakaofo. Mahino foki ia, ka fai atu e ngāue ia mo e, heʻikai ke tali e kakai, naʻa ʻosi nofo mai e kakai ia, he sio mai ko e tama ena ʻa e tufunga mo e kiʻi fāmili taʻeʻiloa. Ko e meʻa pē fai, ko e koloa pē ha ngāue ke lava ʻe Sīsū, naʻa ne hilifaki pē hono nima ke fakamoʻui ha kau mahaki. Pea talamai naʻa nau fakatakamilo takai holo he ngaahi vilisi ke fai ʻene ako pea mo ʻene malanga, ka ko e pehē he veesi 6, ka ko e meʻa fakaofo kiate ia ʻa ʻenau taʻetui. Fakaofo, ʻoku ofo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ofo kia kitautolu, kau ako Tohi Tapu, kau malanga, tautolu ena, tau ofo kia kitautolu, ʻoku tau ʻamanaki te tau ō atu ki hotau kolo. Ko hotau kolo te nau tali ʻa e ngaahi kolo, ʻoku ngana ange kitautolu ki ha kolo kehe. Pea ʻikai ke tali kitautolu, kuo hoko ke nau ʻilo nautolu kita. Ka ko ʻetau haʻu eni ki hotau kolo totonu, pea toe fakataleʻi kita. Ko e ngaahi nau ʻilo lelei ʻe kinautolu hoto tupuʻanga, pea mo e hā, siʻoto puipuituʻa, te background, naʻa te tupu hake ai, ʻomai kotoa ia ke fakamāuʻi ʻaki ha koloa mahuʻinga. Ka mo e koloa mahuʻinga ʻoku te ʻomai ke vahevahe pea mo e kakai e fonua. Kae kehe, tau hoko atu ki he konga hono ua ka tau toki sio hano fakamāʻopoʻopo, hā ha faʻahinga malanga te tau fai, hā ha faʻahinga uki, pe faʻahinga akonaki ke ofongi ʻa kitautolu ʻo fakatatau ki he veesi ʻuluaki, ki he veesi 6, ʻo e vahe 6 ʻo Maʻake. Kae kehe konga hono ua, hoko atu e talanoa ia ʻa Maʻake, veesi 7, veesi 7, pehē hono fakalea, pea naʻe ui ange ʻa e kau 12, ʻo ne hanga ʻo fekau atu kinautolu ʻo tautau toko ua, ʻo ne tuku kiate kinautolu ke faʻiteliha ki he ngaahi faʻahi kehe. Hili eni naʻa, mahino eni ʻoku nau foki nautolu mei Nāsaleti, veesi ʻuluaki ki he 6. Naʻa nau ō nautolu hoko atu ʻa e ngāue ia pea mo e talaki ʻa e folofola. Naʻa nau ō atu ko eni pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo ui mai 12, ʻo ne vahevahe tautau toko ua kinautolu. Vahevahe tautau toko ua kinautolu pea talamai, naʻa ne ʻoange ke nau faʻiteliha ki he ngaahi faʻahi kehe. ʻA ia ko hono ʻuhinga, naʻa ne ʻoange ha ivi pea mafai fakalaumālie, ke nau ō ʻo malangaʻi ʻa e folofola, ke nau ō ʻo fakamoʻui mahaki, ke nau ō ʻo fakaʻā e kui, fakaʻeva fakapikipiki, pea seʻe ʻa e tēvolo ʻo ne ului sino ʻa e kakai, pea ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku talanoa ki ai e Kosipeli ʻa Sione vahe 20 pea ko e veesi 21. Hanga ʻe Sīsū ʻo ui e kau tisaipale pea ko e kau ʻaposetolo ke nau ō ʻo fai ʻa e ngāue, ʻo hangē pē ko e ngāue naʻe fekau mai ai ʻa Sīsū ʻe he Tamai ki māmani. Ko e hā e ngāue ko ia? Ke talaki e fakatomala, talaki e kosipeli, fakamoʻui mahaki, fakaʻā ʻa e kui, mo e ngaahi ngāue kotoa pē naʻe fakaofo naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Ko eni, fakamafai ʻaki e kau ako, mou ō tautau toko ua ki he ngaahi vilisi kotoa pē. Hoko mai ki he veesi 8 pea mo e veesi 9 pea hono fakalea. Naʻa ne tuʻutuʻuni foki kiate kinautolu ke ʻoua te nau toʻo ha meʻa ki he hala. Ngata pē ʻi ha tokotoko, kae ʻoua ʻe ʻave ha mā, pe ha kato ʻoho, pe fakapona ha paʻanga kapa ʻi honau noʻo, pea ʻe topuvaʻe ʻaki ʻa e teka pē, pea ʻikai ʻai ha sote ʻe ua. Ko e fakamatala eni, ʻikai ke ngata hono ui pea fakamafai kinautolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni ke talaki ʻa e fekau ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ka toe ʻoange mo e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni kiate kinautolu. ʻOange he ʻikai te nau toʻo ha meʻa ʻi he hala, ngata pē he tokotoko pē. ʻOua toe ʻave ha mā, ʻoua toe ʻave ha kato ʻoho, pe toe fakapona ha kapa paʻanga. Ka noʻo pē honau topuvaʻe hake teka, ʻa ia ko hono fakamahino mai kiate kitautolu, ʻoua toe ʻai toe toʻo ha meʻa ia. Ē, ʻoua toe toʻo ha ngaahi meʻa ke toe hanga ia ʻo fakatuaiʻi e ngāue ʻa e ʻEiki. Fiemaʻu ia ke aʻu ʻa e fekau. Fiemaʻu ia ke talaki e kosipeli. Ka ko e lao faka-Siu foki, ko e tuʻutuʻuni ko ē ki he kau lāpai, ka manatu ke nau, ko ʻenau hū ko ē ki he temipale, he ʻikai te nau toe toʻo ha meʻa. Ngata pē ʻi honau tokotoko, ko ia pē te nau hū ʻaki mo ia ki he temipale, ʻo fai ʻaki e ngaahi ngāue, mo e ngaahi finangalo, mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki maʻa kinautolu. Pea ʻomai ʻe Sīsū ʻa e fekau tatau ko eni ʻo ʻoange ki he kau ako. Pea ko hono fakamatala ke tau nofo toe sio ki loloto ange, fiemaʻu ʻe Sīsū ia ke nau tui mai kiate ia. Ke fakakouna kuo ne fai ʻa ia ko eni tau talanoa he veesi 6 ki he veesi 7. ʻOange ʻa e mafai, ko e fuʻu mafai mo e ivi ko ē ke mou seʻe ʻaki e tēvolo, mo fakaʻā ʻaki e kui ke mou fai mana ʻaki, mou ō mo e tui ko ia. Mou ō mo e tui ko ia. He ʻoku kapau leva te mou toe toʻo ʻe moutolu ha kapa paʻanga mo e noʻo ha mā, mo e toe toʻo e sote ke ua, toʻo ha kato leta, ko e uta ha fuʻu meʻalele, fehikitaki, pea mo ha fuʻu koloa ke te ʻalu, ʻe toe tuai ia. Te te toe ʻalu kita moʻua he fakatau paʻanga. Te te toe ʻalu kita moʻua he kumi meʻatokoni, ʻikai, ʻalu pē kita mo e mafai mo e tui ko eni ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO kapau ʻoku teʻeki ke mou tui moutolu ia, ki he meʻa te mou ō mo ia, ʻo fēfē leva ai ka ke tui mai ʻa e kakai ʻoku ʻamanaki ke mou ō malangaʻi ki ai e tui. Fiemaʻu ke ʻuluaki hā, pea fai ʻa ia, fakasino ʻa e tui ko ia ʻi he kau ako, te nau ō mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea toki hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo tokonaki, te ne hanga ko hono huafa ia. Ko Sihova Siaila, tokonaki pē ʻe Sihova ia ʻa e meʻa kotoa pē he hala fononga. Talaange ʻe Mōsese, Mōsese, ʻalu pē koe ia. He te u tokonaki pē, ko au, ko au ai pē. Ko e fekau ʻo e ʻaho ni mou ō. Talaki ko ʻoua toe toʻo ha meʻa. ʻOua toe toʻo ha meʻa ke fakatuaiʻi ai hoʻomou ō malangaʻi ʻa e fakatomala, he kuo vave ʻa e fakamaau ʻa e māmani ko eni. Ka he ko e talanoa ia ʻa e veesi 8 pea mo e veesi 9 ke ofongi ʻaki kitautolu. Kau tala ongoongolelei, kau talaki kosipeli, kau faifekau, kau sēniti, kitautolu ʻoku tau ui kitautolu ke malangaʻi e folofola. ʻOua toe fakatuaiʻi kitautolu he mālie mo e ngaahi meʻa ʻo e māmani. Fiemaʻu e tui. He kuo ʻosi foaki, Mātiu 28, pea papitaiso ʻaki kitautolu ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, ke tau ō malangaʻi e folofola. Veesi 10 ki he veesi 11, pea hono fakalea, naʻa ne pehē foki kiate kinautolu, pea ka ai hamou hū ki ha fale, nofo pē ai, kae ʻoua ke mou hiki mei he potu ko ia. ʻIo, veesi 11, pea ʻilonga ha potu ʻe ʻikai tali kimoutolu, pe ʻe fanongo kiate kimoutolu, pea ka mou ka tuku fononga mei ai, mou tūtuuʻi ʻa e efu ʻi homou ʻaofivaʻe, ko e fakaʻilonga kiate kinautolu. Kae kehe, ko e veesi 10, veesi 11, fakamahino, mou ō ki he potu ko ē, mou ō hū ki he ngaahi fale, nofo maʻu ai kae ʻoua leva kuo talaki, kuo aʻu ʻa e kosipeli ki he potu ko ia. Veesi 11, nofo maʻu he feituʻu ko ē, ka ʻi ai leva ha feituʻu ia ʻoku ʻikai ke tali kimoutolu ia, tūtuuʻi ʻa e efu ʻi homou ʻaofivaʻe, ko e fakaʻilonga ia kiate kinautolu. Ko e tūtuuʻi ʻa e efu ʻi he fakamatala e fakafuakava foʻou, ʻoku ʻuhinga ia, ko e taimi kuo ō ai e kau lāpai mo e kau taulaʻeiki pe ko e kakai Siu ki ha feituʻu ʻo ha kau Senitaile, Pea ko e ʻamanaki pē ke nau mavahe ke toʻo ʻenau sūsū, ʻenau sū ʻo tūtuuʻi ʻa e efu, ko e ʻuhinga ke ʻoua te nau toe ō pea mo ha efu, pea mo ha faʻahinga ʻulungaanga, pea mo ha faʻahinga laumālie ʻo e Senitaile ki he feituʻu ʻo e kau Siu. ʻAi ke feinga ke tūtuuʻi kotoa pē he ʻoua naʻa toe pihia pe toe ʻave ʻa e faʻahinga laumālie ko eni ʻo e Senitaile. ʻA ia leva ko e faʻahinga fakakaukau eni ʻa ʻomai ʻe Sīsū ʻo ʻohake ki he kau ako. Mou ō leva ki ha feituʻu, ka mou ō leva ʻo nofo he loto fale, ʻikai ke nau tali ʻe nautolu ia ʻa hoʻomou malanga mo e kosipeli ʻa ia, pea mo e ongoongolelei ʻa ia ko Sīsū Kalaisi, toʻo homou sū tūtuuʻi e efu. Ke fakamahino ki he kakai ko ia, ʻoku ʻikai ke nau tali e fekau. Ke fakamahino ki he kakai ko ia ʻoku Senitaile kinautolu. ʻO tatau ai pē pe ko e kau Siu. Fakamahino ʻoku nau Senitaile ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke nau tali ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hoko mai leva ki he ongo veesi fakaʻosi, he veesi 12 pea mo e veesi 13, pehē hono fakalea: Pea naʻa nau ʻalu atu ʻo fanongonongo ke fakatomala ʻa e kakai. Pea nau kapusi ʻa e fanga tēvolo tokolahi, pea nau pani ʻaki ʻa e lolo ʻa e tokolahi naʻe mahaki ʻo fakamoʻui. Tala mai, naʻa nau ō atu leva e kau ako, ko eni kuo ʻosi fakamafaiʻi kinautolu. ʻOsi talaange mo e fekau ʻoua toe toʻo ha meʻa. ʻOsi talaange mo e ngaahi tuʻutuʻuni ka mou ka aʻu, fakapapauʻi ʻoku aʻu e kosipeli he ngaahi loto fale kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻi ai ha loto fale mo ha taha ʻoku ʻikai ke ne tali, mo ha kāinga. Hangē ko eni ko Nāsaleti, ʻoku ʻikai ke nau tali ʻe nautolu e folofola, toʻo homou sū, tūtuuʻi e efu ai, ke fakamahino kinautolu, tā ko e kolo Senitaile kinautolu, ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa e lao faka-Siu. ʻIkai ke, ko e ngata ia e foʻi konga lalahi ʻe ua ʻetau hanga ʻo lau e ngaahi veesi tau tā, ko ʻene ngata ia e veesi ʻuluaki ki he veesi 13, veesi e konga ʻuluaki ia, e talanoa ko eni, fakamahino mai kiate kitautolu, ʻa e ʻalu atu ʻa Sīsū ki hono kolo totonu ki Nāsaleti, pea ʻikai ke tali ia, ko e ʻuhinga ko hono tupuʻanga. Ki hono kolo totonu, pea tō ai e folofola ʻa Sīsū, ʻikai ke ʻaonga e palōfita ʻi hono kolo. Haʻu leva ki hono konga hono ua, tau ako Tohi Tapu ʻa e ko e veesi 6 ia, veesi 6 ia, veesi 7 ia ki he veesi 13, fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e ivi, pea mo e ngeia, kuo fakamafai ʻaki ʻe Sīsū ʻa e kau ako, ke nau ō ʻo talaki ʻa e folofola, ke nau ō ʻo fai fakamoʻui, pea ō ʻi he tui. ʻOua ko e taʻetui ʻa e kei toʻo pē ha ʻū meʻa ke toe ō ke tokoni, tokua ke fai ʻaki ʻa e ngāue, ʻikai. ʻAlu pē koe mo e tui kuo ʻosi fakakouna kita ki ai. Fai e ngaahi ngāue pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē. ʻA ia ko e ongo konga lalahi ia ʻe ua. Nau sio ange ki hano fakamalanga kitautolu. Fakamahino kiate kitautolu ʻi he konga ʻuluaki ki hano malangaʻi ko e ngaahi angahala, ko e ngaahi meʻa ʻeni ʻoku tau moʻua ai ʻi he ngaahi ʻaho ni. Haʻu ha taha ʻo tuʻu mai he malanga, haʻu ha taha ʻo talaki mai ha ngāue lelei, ʻoku tau ʻomai ʻe tautolu ʻa e puipuituʻa, ʻoku tau ʻomai ʻe tautolu ia e tukufakaholo ʻa e tokotaha ko ia, ke fakamāuʻi ʻaki e koloa lelei ʻoku ne haʻu ʻo talaki mai. Tau ō mai ha taha ʻo tuʻu mai ʻo malanga mai ʻi ʻolunga, tau pehē, ko hai, ko e foha ena, ko ha faifekau ena pe ko ha sētuata, kapau leva ko ha faifekau pe ko ha sētuata pe ko ha hako ia ha faifekau, ne malanga mai ʻo ʻomai e moʻoni e kosipeli, ʻa e uho kuo fakamoʻui he ʻEiki hono laumālie. Tau ʻosi taʻetali pē tautolu ia e folofola ko ia. Ko e ʻuhinga pē, he ko hono tupuʻanga, ko hono tukufakaholo, ko hono ongo mātuʻa, tau sio tautolu ia ki hono tuʻa hūfanga he fakatapu, ʻo fakamāuʻi ʻaki ʻa e meʻa koloa lelei. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau ʻomai e folofola ʻa e ʻEiki ke talaki he kosipeli, ka tau fanongo atu kitautolu kau fanongo, tau hanga ʻo fakamāuʻi ʻa e tokotaha ko ia mo e koloa lelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻuhinga pē ʻi hono tupuʻanga. ʻO puli ai, ʻo puli ai ʻa e koloa lelei ia, pea mo e ongoongolelei ko e kosipeli ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo fanauʻi foʻou ʻaki ha moʻui, ke ne haʻu ʻo talaki ʻa e folofola. ʻOku ou tui au, tau tonu ke ʻaonga, ʻoku tonu ke ʻaonga e palōfita ʻi hono kolo. Tonu ke tau ō mai tautolu ia, ke tokanga ange ʻetau ngāue mo ʻetau fai fatongia, ke tau ō ko ʻetau kolo totonu talaki ki ai. Ke vete ange kitautolu mei he pōpula ko eni, ko ʻetau nofo fakamāuʻi. Tau nofo fakamāuʻi ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he siʻi tokotaha ʻoku ne haʻu ʻo talaki ʻa e fekau. Pea tonu ke fakamahino ia kiate kitautolu, ko e kosipeli ʻa e ʻEiki ko Sīsū ke aʻu ia ki he potu kotoa pē, ki hoto kolo totonu, ki hoto fāmili, ki ha taha pē. Pea ʻoku ou tui fakaʻuhinga ai pea ko e fakalotolahi, pea ko e uki ʻaki kitautolu kau fanongo malanga. Tau ō fanongo, tau ō kia Sīsū. ʻIkai ke tau ō tautolu ke fanongo ko e tokotaha malanga, ko hai hono hingoa, ko ʻene haʻu mei fē, ko hā, pea toki tupunga mei ai, pe toki tupu nai mei ai haʻatau tali ʻa e folofola. ʻIkai. Ko ʻetau ō tautolu ke fanongo ki he folofola mo e malanga, mo ʻetau fanongo ki he ako Tohi Tapu, ko e ʻuhinga ko e folofola ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Hangē pē ko ʻetau ako Tohi Tapu ko eni. ʻOku ʻikai ko hoʻo meʻa mai ʻau ia ke tau ako malanga mo ʻetau ako folofola ko eni, ko e ʻuhinga ko e platform ʻe taha pē mo koe Sīsū, ʻikai. Ko e ʻuhinga pē ko e tangata, ʻikai. ʻOku ʻuhinga ko e folofola pea ko Sīsū. Ko Sīsū ʻoku tau ʻuhinga ai ʻetau ako Tohi Tapu. Ko Sīsū ʻoku ʻuhinga ai ʻetau malanga mo ʻetau talaki ʻa e folofola. ʻIkai ke ko e kiʻi konga ia ke fakamahino kiate kitautolu. Hanga maʻu pē he tēvolo ia. Hanga maʻu pē ʻe Sētane ia. ʻO ne hanga maʻu pē ia ʻo ʻomai e matasioʻata ʻe fakaʻuhinga kitautolu, ke tau hanga ai ʻo fakakuihi kitautolu mei he moʻoni e folofola ʻoku talaki mai. Ko e ʻuhinga heʻetau ʻomai ʻe tautolu e tukufakaholo mo e tupuʻanga e tokotaha ko ia ke sivi ʻaki. Hangē ko ia naʻe fai ʻe he kau Nāsaleti mo e fonua totonu ʻo Sīsū ki he ngāue ʻa Sīsū. Haʻu ʻa Sīsū ia ʻo fekau mo ne uki e fakatomala kiate kinautolu, talamai nautolu ko e foha nai ena ʻo e tufunga, ko e foha nai ena ʻo Mele, pe ko e tama ena ʻo Mele, ko ʻene fāmili eni ʻoku fakakina takai holo hotau kolo ni. Kae puli ai e fuʻu koloa lelei ko eni. Hiki e fakamoʻui ena ʻe fai ʻe Sīsū, pea mo ʻene malangaʻi, ʻalu ia ki ha kolo kehe. Foki atu ia ki ha kolo kehe, kae hala e kolo ko eni ko e ʻuhinga pē ko e faʻahinga founga mo e angahala ko eni ʻoku fai. Tautolu, ke tau hanga ʻo malangaʻi e kiʻi konga, uki ʻaki e tau, uki ʻaki e ʻaho ni, ke tau afe pea mei he kovi ko eni. Kae kehe, konga hono ua, ko e talaki ongoongolelei uki eni maʻa kitautolu, kau faifekau, kau sētuata, kitautolu ʻoku fekau kitautolu ke tau ō ʻo talaki e kosipeli. ʻA ia ko e ʻuhinga mahuʻinga pē ke toʻo e sote, mahuʻinga pē ke toʻo e mā, toʻo e kiʻi foʻi sē, mahuʻinga pē ia, ʻuhinga he ka ko hono ʻīmisi ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻetau toʻo ia ke tau ō ʻo rely ai, ke tau ō tautolu ia pea mo e hangē ko e akonaki ʻoku fai he mātuʻa. Faifekau, haʻu pē koe mo e kato Tohi Tapu ʻo fai ʻaki hoʻo malanga. ʻOua te ke toe haʻu koe mo haʻo kato paʻanga. ʻOua te ke toe haʻu koe pea mo haʻo mape tufunga, mo hoʻo hāmala, ke tau ō tautolu ʻo langa fale lotu, langa holo, kae tuku e ngāue fakalaumālie ia. Talamai he ʻaho ni ke mou ō ʻo fakamoʻui mahaki, malangaʻi e fakatomala, talaki, fafanga e fanga sipi kuo fakatau mai ʻaki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke tauhi. ʻOku ʻikai ke tau toe ō tautolu hangē ko e ngaahi fononga, teu atu e ngaahi fehikitaki ʻa e ngaahi potu siasi, ʻalu e fuʻu loli, ʻalu e fuʻu loli, fuʻu uta. Ē? Tau sio pē ko e fuʻu koloa fēfē ʻoku kei uta holo ʻa e faifekau, ka tau ʻeke tau fēfē ange ʻa e moʻui fakalaumālie e siasi ʻoku fafanga. Ē? Mole ke mamaʻo ʻenau tau nofo fakamaau, ka kuo fonu kitautolu he ʻaho ni. Toʻo, ʻoua toe toʻo, ʻoua toe toʻo, ʻoua te tau toe ō tautolu mo e meʻa fakapaʻanga, tau ō tokanga kai, tau ō ki he ngāue fakafaifekau, ko e ʻuhinga ko e green basket tokua, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e sila. Ē, tau fakatokangaʻi he ngaahi ʻaho ni. Lahi hangē kuo ongoongoa e ō feinga ke ako Tohi Tapu pea mo ako fakafaifekau, ko e ʻuhinga ko e ngaahi monū ʻoku maʻu ko eni. ʻI he birthday, ko e mali, ko e putu, ʻoku ʻi ai e sila mo e koloa, pea toki holi hotau loto tautolu ke ō ki ai, ʻikai. Ko e talamai he ʻaho ni ko ʻetau ō ke malangaʻi e kosipeli. Talaki e ongoongolelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fiemaʻu ke nau fakatomala ʻo tui ki he taʻataʻa ʻo Sīsū te nau maʻu ai e moʻui. Ko hotau ui ia. Ko ʻetau ō ke tau siʻi ō ki he ngaahi sipi ʻoku nau mate noa pē he vea, ke fakamalanga hake kinautolu, ʻo ʻomai kinautolu ki he fatafata māfana ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke tau ō tautolu ko ha koloa pe ko ha paʻanga, pe ko ha ngaahi matelie ʻo e māmani ko eni. Ko e uki ia e konga ko ē, pea ko hotau fekau ia. Pea tau ō fakapapauʻi e loto fale ʻoku aʻu e kosipeli. ʻA ia ko hono fakakaukau ia, ʻoua te tau ō fakafai fakalouʻi mo fisi pē. Fai e malanga he Sāpate mo e ngaahi fatongia, ko e koloa pē ke lava, fakafai fatongia pē, tatau pē pe te tali e kakai ia ʻa Sīsū, pe te nau ō mamaha ʻo meʻa, that's fine. Ē? ʻIkai, talamai Sīsū mou ō ki ai ʻo fakapapauʻi ʻoku aʻu e kosipeli, ʻoku aʻu e folofola ki he loto kotoa pē. ʻO kapau leva te ke ʻikai leva ke nau tali, ko e toki meʻa ia ʻanautolu. Kae fakapapau kuo fai hotau ngafa fatongia. Toki tūtuuʻi e efu ia mei hotau ngaahi sū, hoko atu e fononga ia ki ha taha te ne tali e folofola. Ka kuo fakapapauʻi. Ongoʻi ʻoua ʻe fai fakalouʻi mo fisi pē. ʻOua ʻe fai fakakoloa pē ke lava. ʻOua ʻe fai pē ke koloa pē ke toki faitaaʻi pea talaki atu kuo fai ngāue kuo fai he finangalo ʻo e ʻEiki, ʻikai. Talamai fiemaʻu ke aʻu e kosipeli ia. He kuo ʻosi fakamafaiʻi kitautolu ke tau ō ʻo aʻu, fakaaʻu e folofola. Kae kehe ko e ongo konga lalahi ʻe ua, veesi 1 ki he veesi 13 ʻo Maʻake vahe 6, tauange ke ke tokoni atu kiate kitautolu ki hano fakamalanga, ke fakalotu, tokoni kiate kitautolu meʻa te puha tau lau, ʻoku tau ofongi pē tautolu, ʻoku kafo hotau loto ʻi he ui kuo fai maʻa kitautolu ʻe he ʻEiki ʻo ke fakatatau, ʻoku fakatatau nai heni mo e folofola, pe ʻoku fou atu ʻetau ngāue ʻatautolu ʻi ha hala kehe. Ka ko eni, folofola ʻo e ʻaho ni, ke fakatonutonu mai kitautolu ki ai. ʻIkai ke ʻaonga e palōfita hono kolo ka ʻoku fiemaʻu ia ke tau tuʻu hake ʻo talaki e folofola, talaki kitautolu fanongo folofola. Fiemaʻu ke tau muʻomuʻa, mahuʻinga ʻetau ō ki he folofola ko Sīsū, ʻoku ʻikai ko e tukufakaholo mo e tupuʻanga. ʻIkai ke ngata ai, ko ʻetau ō talaki e folofola. ʻOua toe toʻo ha meʻa. Matelie ʻo e māmani, tau ō mo ʻetau tui mateaki. Ke tau ō mo talaki he kuo ʻosi fakanaunau kitautolu, kuo ʻosi fakamānavaʻi kitautolu. Ke tau ō papitaiso he huafa Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie, toʻu tangata mo e toʻu fefine, ke tau maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOtua Māfimafi, tāpuaki mai e folofola mālie ʻo e ʻaho ko eni, ofongi ʻaki ʻemau moʻui, tāpuaki mai kinautolu kau malanga, kau akonaki, te tau malangaʻi ʻa e potu folofola ko eni, fakamānava kiate kimautolu, ʻomai ʻa e fekau totonu ke ofongi ʻaki e potu siasi, fafanga ʻaki e siʻi fanga lami, fanga sipi kotoa pē ʻoku mau tauhi ʻaki ʻa e folofola ko eni, ke ofongi fakamahuʻinga kimautolu, meʻa mahuʻinga ke talaki e kosipeli, mau ō mo e tui, mau ō mo e huafa Sīsū Kalaisi. Kiate kimautolu siasi, ko ʻemau ʻunuʻunu mai ke fanongo folofola, ko ʻemau ʻunuʻunu mai ko Sīsū, ʻikai ko e tangata mo e tukufakaholo, ka ʻemau ʻunuʻunu mai ko Sīsū. Tāpuaki e folofola ʻo e ʻaho ko eni, tāpuaki siʻi kau malanga, tāpuaki e platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, mo e polokalama ako Tohi Tapu fakauike ko eni, fakalotolahi ʻaki ʻemau moʻui, langilangiʻia pē ho huafa, mau lotu mau hū he huafa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tuʻa ʻofa atu.